IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Maiyasayang ka, Tio Color Fanran, iti ili Tio Burgos, sagot mismo iti lokal na gobyerno, ito no, Pebrero 28. Mangrugida ito, iti oras ti alas 4 ti Malen, iti sangwanan na ti Kapurpurawan Rock Formation. Wano iti parking area, iti naso lugar, agpatinggana, iti sangwanan na ti munisipyo. Libre da ito yung aktibidad, kaya na tinawen-tawen nga ang angayan ti gobyerno lokal para iti pagragragsakan, dagiti umili, nang nangruna dagiti agtutubo. Basta ti pakaamo, mabalin nga agpalista, dagiti mayat ang makipagpartisipar. Iti QR code ang masarakan iti Facebook page ti Local Government of Burgos, Ilocos Norte. When nabisitaan ti website, anak ilanad metlaeng iti post. Gut-guti-guti na ti LGU, iti papanpanang gundaway kada ito naragsakin isang sangayan a color panran. Tumabot ti Duagasot, abilang dagiti partisipante, ti manamnama nga akomodarenda. Ti color panran kay dito'y mapurwakan at ti na dumaduma akulay dagiti partisipante apaman amadanon dati finish line ken dito'y makita pay ti adung arway a banderitas. Oh, ano deta panagpiyesta da deta Idol John? Negative for entertainment purpose only ken break met ten dagiti amat makipagpartisipar ken dagiti agtutubo Idol Bernard. Tiamok no ano na ganan agpiyesta iti Burgos, Ilocos Norte. So funded ito by the private individual kasakasay? LGU Idol Bernard. LGU. Okay. Parang health break damat. Ano kas pagarigan. Apo nagmayaten. When tapno matulungan met, when makarelax met digiti kakailan tay ditangay Burgos, Ilocos Norte. Ano pa digiti activities ditangay Burgos Idol Joan? So far dito pa laeng Idol Bernard ngam dagiti tourist attractions tayo adumet lata dagiti mapanagbisbisita nalimitaran laeng dito paset na iti Cape Boyador at manarimaan ti panaka isimpa dagiti nadadael ga po iti Gingined kasi di report niya Idol Dennis dito falls da medyo matiktikagan at masungada din ti summer season ngem adamit pa lang dagiti mapan pumaspas siya Idol Bernard. Okay. So mayat dito makatulong iti digiti kakailian tayo ditangay Burgos, Ilocos Norte. Okay, anymore Idol Joanna? Mag-iti iliti Burgos kadwa iti 99.5 bas na wag Idol Joan 15 tatang.